indiferencia que nos mata. Una cuerda que usamos pero no ata. Una brisa veraniega en la ventana. La mirada se ha perdido donde no nos queda más nada. La sangre recorre mi mejilla desnuda. Se precipita mi boca, mi cuerpo es hielo. Noto en el silencio de mi alcoba como el pasado amanece, yo queriendo estar cuerdo. Nadie se define con locura porque todo el que presume no tiene lo que él ansía. Una sangre fría que se viste en el resumen de una vida imaginaria, pero alguno sí se fía. Solo somos cuerpos maniatados por el miedo de que un jefe no tenga lo que él querría. Nadamos abraza con temor en los pulmones a una muerte de un destino que al azar no jugaría, pero podría. El amor no es distancia, es solo un espacio por llenar con ambrosía. Es poner tu límite en la magia y que recibas el calor que se regala con el tiempo cada nuevo día. Se me pudre la piel, mis salvoconductos que renazcan un poema. Es que vea la vida con colores y que en tierra donde pise broten flores sin que nunca más me teman. Solo sé que no sé nada, mi filosofía se mantiene, yo tengo la espada. Una vida sin sudor no vale un duro, el sacrificio es el valor y quiero que mires mi cara. Vivo en lejanía al ser humano porque no me aporta tanto como siempre me esperaba. He pasado tiempo meditando sobre el cuerpo y tan solo es un recipiente rebosante de mis taras. Solo debes apreciarte, indagar en tu materia y conocerte. Placer prohibido el escaparse para no tener un nudo en la garganta y ahogarse. El entendimiento no se basa en un cimiento si no tienes de tu parte confianza. La justicia nunca tiene algún ejemplo que consiga el equilibrio perfecto sobre balanzas. Crees en el karma lo que te ofrece, pero ¿quién es quien merece que el pulgar apunte abajo? A veces hay quien nos cuida pero no nos quiere, quien siempre nos mima y al final duele. Quien mueve los hilos de mis dedos cuando escribo entre carencias y la mente me sugiere que haga de las piedras del camino mi enseñanza, pero no queda ninguna y el destino se me tuerce. La cara y aún todos convalecientes de una valentía en vano mientras ponemos la mano y la piedra toca la espalda. Una risa que se cataloga, es como una soga que aprieta pero no cesa. Es como vivir para luchar por la corona y darse cuenta de que no la puedes presumir sin tu princesa. ¿Cómo estás hechas en falta? Es por pura educación que hace falta. Ves por la ventana en el asiento lo que pasa y a quien vota se masturba con niñas desde su casa. Es la vida como un ciclo que no cambia. Definitivamente la vida se extraña. Cuida tus acciones y valora tus palabras. La cabra tira al monte, pero el monte no quiere tu cabra. A mis hijos les diré lo que viví. Las potencias como niños que en su casa se la miden. La pandemia y una guerra que a la vista no se ve. ¿Para qué una polla grande si no sabes de qué sirve? Ocultismo que se oculta a plena pista. Tu texto en Insta no te va a hacer un artista. Yo tengo ya miles de canciones que están listas y siempre me las guardo porque al final se enquistan.